Merhaba hocam. Merhaba. Hocam bugün konumuz horlama. Özellikle eşler arasında büyük bir sorun. Peki hocam, neden horlarız? Ve daha önemlisi, tedavisi mümkün mü? Horlama aslında mekanik bir problemdir. Üst hava yolundan hava geçişi sırasında, yani nefes alıp verme sırasında üst hava yolunun, şunu hava yolu olarak düşünelim. İşte burası ağzımız, burnumuz, buradan devam ediyor. Soluk borumuz ve akciğerlere doğru devam ediyor. Üst hava yoluna bu nefes alışlar, verişler sırasında giren havanın bir şekilde frotmanı sürtünmesi neticesinde horlama ortaya çıkıyor. Peki hocam, horlama eşittir uyku apnesi diyebilir miyiz? Her horlama uyku apnesinden kaynaklanmaz. Tamamen mekanik kaynaklı, işte küçük dilin çok büyük olması kaynaklı olabilir. Bazen hiçbir sebep olmadan anatomik yapısı öyle olduğu için olabilir. Her horlama uyku apnesi kaynaklı değildir ama genel olarak uyku apnesi düşünülen hastalarda tanı kriteridir horlama. 3 tane tanı kriterimiz vardır. Bunlardan bir tanesi horlama, bir tanesi tanıklı apne, yani kendisinin yahut partnerinin uykuda nefesinin durduğunu söylemesi. Bir diğeri de gündüz aşırı uykululuk. Dolayısıyla her horlama uyku apnesi değildir ama ters çevirdiğimizde uyku apnesi hastalarının neredeyse tamamında horlama yakınması vardır.